First salni phungni simino East Tripura Lok Sabha achukthani 41 Ompi Nagar tei 42 Omorpur Bidhan Sabha ni bisingo khopjaknai Buisomoni kami, Ompi Gomaku, Sesua tei Bampur amchaio dalbidal polling center o vote rwlaikha amchaini lukurok. First salo East Tripura Lok Sabha chongbarni achukthaio yachakjakha vote. Abo haikheno East Tripura Lok Sabha achukthaini 41 Ompi Nagar tei 42 Omorpur Bidhan Sabha ni bisingo khopjaknai Buisomoni kami, Ompi Gomaku, Sesua tei Bampur amchaio dalbidal polling center o vote rwlaikha amchaini lukurok. A salo phungni damsinini simi chongbari yachakjakmarok tong kwchang kheno yachakjakha. Abo haikheno 42 Omorpurni presiding officer rok bai kok sawi saimankha a salo bwswk jora twi vote casting rok wngkha hwnwi. Abono twi koklam samani. Hinkhe abo haikheno phaidi chwng tabuk o jagani presiding officer bai chwng kok salai nailaiyano, o jaga o bwswk rok casting wngkha vote, hinkhe phaidi chwng kok salai nailaiyano. Sir, यहाँ का जो कास्टिंग कितना परसेंट हो गया अभी तक? अभी तो 35% हो गया कंप्लीट। खूब पीसफुल हो रहा है। और जब तो हाँ, खूब उत्सव के मिजाज में सब लोग वोट डाल रहे हैं। सर, हम लोगों को पता चला कि यहाँ पर वो जो पीने का पानी का इंतज़ाम नहीं है, आप उसके बारे में कुछ बोलना चाहेंगे? नहीं, सफिशिएंट पानी है। हम लोग की तरफ से कोई कंप्लेन नहीं है, सफिशिएंट। ठीक है। और सर, यहाँ पर ऑलमोस्ट जो वोटर है, वो अभी क्या कंप्लीट हो गया या फिर और भी बाकी है? बाकी है बहुत, तो 35 से 34 पर, 40% हुआ, और भी बाकी है। Hinkhe chwng o jagani presiding officer bai kok sai chwng sai mankha, already o jaga kaham kwrwng khaino vote rwlai tonglaio hwnwi. Hinkhe abo haikheno phaidi chwng teibo kwrwng kwrwng thaini polling station rogo thangwi nai chwng obo haikhe norokno phunuknani chai tongo no, abo haikheno choywi nai tongdi chini logi o. Haikheno haino hai chwng tabuk phai sok phaikha 42 Amarpur Bidhan Sabha kendroni Binondopara SB school o, o polling station o phai sok phaimani yagulo chwng nugwi mankha lukurok tamswk kwrwi kha, tamni bagwi hinba satung bo kisa tungwi tongmani jora, diborni jora. Hinkhe haiphano chwng o jagani presiding officer bai chwng kisa koklam salai nailaiyano, o jaga o bwswk percent rok casting wngkha, hinkhe phaidi swnglai nailaiyano. Sir, এখানে কত পার্সেন্ট কাস্টিংটা হয়েছে একটু জানায়ও। এই বুথে 820 অ্যাসাইন্ড ভোটার আছেন। তো এই অ্যাসাইন্ড ভোটারের মধ্যে 504 কাস্টিং হয়েছে till 3 PM. Okay, sir. Hinkhe norok saimankha na, almost casting wngkha hinwi sao bo, hinkhe abo haikheno, hinkhe chwng teibo swnglai nailaiyano, sir, আগের বছর আর এবার বছরের একটু মানে ইলেকশনের ডিফারেন্সটা কিছু আছে? আগের বছরটা তো আমি ঠিক বলতে পারবো না, এবছরেরটা ঠিক বললে, এবছরের ডাটা যেটা আছে, তো মোটামুটি ভালোই ভোট কাস্টিং হচ্ছে। কিছু অসুবিধা হয়নি তো এই না, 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 অসুবিধা হয়নি। আর ভোটার্সটা কি মানে এত কম দেখা যায় তো? না, সকাল দিকে ভিড়টা বেশি ছিল। হ্যাঁ। তাহলে কি অলমোস্ট কি আরো আছে? বিকালের দিকে আরো আওনের কিছু ইয়ে আছে সম্ভাবনা? সম্ভাবনা তো আছে, এখন ভোটাররা কিরকম টার্ন আউট করে। এমনিতে সকালবেলার দিকে একটু ভিড় ছিল। Acha, thank you, sir. Khe abo haikheno lukurokni bangmari khub kom no hwnwi mano. Bo to sao sariko teibo phaiano hwnwi, haiphano sarik jora to chwng tonglak, haiphano asa khaio kwbangma lukurokno janjani muchung tei janjani safety naiwi no vote diwi nai o jaga o thangkana hwnwi. Abo haikheno chwng teibo kwrwng kwrwng thaini mangpili rokno chwng norokno phunuknani chaitogwi tongano, abo haikheno choyawi chini logi kwrwngwi tongdi. Haino hai lamsogo chini khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno. Tini chini East Tripura Lok Sabha ni chongbari ni salmari wngmani bagwi kwrwng kwrwng thaio no polling station o, kwrwng kwrwng thaio amchaini lukurok vote rwlainani bagwi line bachalaijak phungni simi no. Lukurok bai thaisa thaini kok sawi norokno khna rwnai, chwng tabuk phai sokpaijak 41 Ompi Nagar Bidhan Sabha o khopjaknai Buisomoni para o. Hinkhe chwng tabuk Buisomoni parani high school polling center o phai sokpaijak. Chwng lukurok bai thaisa thaini kok sawi nailaimano chwng norokno phunuknai, norok nai tongdi. Hwnkhe phaidi chwng tabuk oro lukurok phaijak rok bai chwng thaisa thaini kok sai norokno khwnarwnai, thaisa thaini kok swnglaino. Bukhuk, omo tam para hinjak kisa? Buchumni titra. Phungni simi da, mane phungni koitani simi election o chongbari chengjakha? 7ta. Phungni simi da aswk borok bangna tabuk da kisa? Phungo bang ta. Oko omo koita jora kongnai? 5ta. Borok oro emne bosor brum da amtwi khe borok bang, mane taklai bahai phermung? Taklai bo bang thaya bwle. Mane seman rogo thangnai rok tei bango ta. Hwnkhe tabuk to chwng machine o se ta jotono vote maro. Age rogo khe bom hai rok khe mare, mane age ni somoyo. Age khla ba o tip mare o ta. Tip rwui, sil buui, bokhogo ma dao age hwnkhe om hai kha thebo. Hwnkhe da nwng bo para ni wngkha? Chwng kha Bongcher Nelsipara. Nini mung? Ani mung kha Kosomti Bongcher. Hambai nono belai khe chini khorangno jora rwma bagwi. Hwnkhe chwng khnakha tabuk to jotono technical kok wngmani bagwi chwng EVM machine rok use khaibaikha tabuk agini hai ballot paper o vote rwliya. Bo chwngno sai khna rwkha agi rogo bom hai rok khe rw. Tei bo chwng kok salaiano chini luku manjak tongnai rok bai. Ompi tei Omorpurni simi Hiyali tei Khumbarni logi Probirni kokthum chini khorang.